lúc bên cho bị để cô đi cho đi những bị để cô đồ lực hai có công được nông tí đo xăm cô nâng ai nhiệt nhộm thlọp lư bình ni em rồi bỏ vào ông ấy ná cứ bà bạc bà xe nè tị cao xa thèn còn đã bà bạc bà xe nè tị cao xa nâng cứ chia bà rì chia nâu krong xa vật thay krong xa vật thay chết vọt chê tập bôn thèn hay bà bạc bà xe nè tị cao xa nâng ai bà ông chia thò mì cả rì ấy chứ ná chứ nè sai rì xâm bạc bà cọp đại thô nâu krong xa vật thay nâng nâu rì chì cứ bà bạc bà bì xa nâu khang xa vật thay cứ bà bạc bà xe nè tị cao xa nè rừng ra quên chẳng ai rồi bà bạc bà xe nè tị cao xa chị bột rồi bà bạc cao xa nâng ai hay bà bạc bà xe nè tị cao xa nâng ต่อไปมีสิ่งใดจะเรียกทลาอุตสาบานโจลตะกอลแปลดมีแบบผีหยักโยบนะให้บานสดาประโทษระบาปอังฟรีชีบานโจลตะกอลแปลดมีแบบผีบานสดาโทษระบาปอังเรื่อยเรื่อยในขนมวอดเจตปนหนึ่งเดือนออกจ้าเดือนนั่นไงให้สะสูสมนูปอังปินิปินโนชรานะในขนมโทหนึ่งให้ทั้งไงมวยนึกว่าบัดកៅសាល់ព្រះបាទបសេនតិកៅសាល់ហ្នឹងបានចូលទៅស្វាយបង្គំព្រះរាមាធិភាហ្នឹងហើយហើយបានទូលសួរបញ្ហាធម៌ទៀតគឺបានពោលថាបបិទ្ធកោដំប្រកោដំបដញ្ញាខ្លួនថាត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណដែរឬទេសួរសួរពុទ្ធអញ្ចឹងទៀតចូលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គហើយសួរថាព្រះអង្គបានបដញ្ញាខ្លួនថាជាពុទ្ធអញ្ចឹងមែនដែរឬទេបានព្រះតមានពភាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាបបិទ្ធមហារាជបុគ្គលនិយាយដោយប្រប្រីនៅពាក្យណាថាតថាគតត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណបុគ្គលពោលពាក្យនោះចំពោះតថាគតឈ្មោះថាពោលដោយប្រប័យបបិទ្ធមហារាជតថាគតត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណមែនអានឹងញាតិញោមស្ដាប់យល់ហើយណាសំណួរហ្នឹងគឺស្ដាច់បសេនតិហ្នឹងលោកមានសេចក្តីងឿងឆ្ងល់សួរត្រង់តែម្ដងទៀតសួរថាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងជាប្រពុតមែនហើយព្រះអង្គបដិញ្ញាប្រកាសខ្លួនឯងថាជាប្រពុតមែនឬសួរព្រះអង្គអញ្ចឹងទេបានព្រះអង្គមិនតន់ឆ្លើយថាតថាគតបដិញ្ញាមែនឬក៏អីព្រះអង្គមិនឆ្លើយអញ្ចឹងហើយព្រះអង្គត្រាស់ថាអ្នកណាពោលថាតថាគតជាអ្នកត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណវាចារបស់អ្នកនោះគឺជាវាចាដ៏ប្រប័យឃើញទេព្រះអង្គប្រសពក្នុងការឆ្លើយទៀតណាព្រះអង្គប្រសពក្នុងការឆ្លើយថាអ្នកណាពោលថាតថាគតត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណអ្នកនោះឈ្មោះថាពោលវិចារដ៏ប្រប័យតថាគតត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណមែនហើយបានប្របាទបសេនតិកោសលនឹងសួរបន្តទៀតបបិទ្ធបកោដំដរចម្រើនពួកសមណៈព្រាហ្មណាដែលមានពួកគណៈជាអាចារ្យរបស់គណៈមានគេឈ្មោះប្រកាសជាអ្នកមានយុសជាអ្នកធ្វើនៅលទ្ធិដូចជាកំពង់ដែលជន់ជាច្រើនសន្និមត់ថាជាសប្បុរសគឺគ្រូឈ្មោះបរណកស្សបៈមួយមគ្គលិកោសាលមួយនិកន្ធនេតបុត្រមួយសញ្ជ័យវិលដ្ឋបុត្រមួយបកធកចារណៈ1អជីតកេសកំពល1ឯសមណព្រាមទាំងនោះកាលដែលខ្ញុំព្រះអង្គបានសួរហើយថាលោកទាំងឡាយបដិញ្ញាខ្លួនថាត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណឬក៏មិនបានបដិញ្ញាខ្លួនថាត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណច
chấm nay bà cô đâm đôi chấm rán khám mê đôi cầm nát phong thăm mây đầy phân hộp phong mên rứ nâng nâng cư bà bát bạc xê nà tị cao xa lô thà nâng cừu tiang bà mùi nâng miên cừu chmô bò rạc nạ ká sạp bạ mẹ kà lị cô xa sanh chây vì lát thạ bót nị con thạ niệt tạ bót ả chị tạ kê xạ cầm bôl bạ có thẻ kà cha yên nạ ai kru tiang bỏ môi nâng nhầm bỏ ăn su kê thờ su kê à lộc nâng trả đăng chi bỏ bột men rứ à, kru tiang ọ nô kru tiang ọ nô mình đai à, phát nhà khluôn tha chi bỏ bột tê nâng, nâng cư à, nhận nhôm bí chà nà mơ chùm bố sức đầy nâng thế ná à, bà bát bạc xê nà tị cao xa lăng thàn chân à kru tiếng à bà mùi nâng cứ thà mình đại đại nhạc luôn thà chi bà bột tê bà ăn hay bà ăn đâu khám ảnh sao hay ấy gọi đại nhạc luôn thà chi bà bột nâng ấy tam bất kru tiếng bà mùi nâng bà rè tạc thà lâu xâm đại thà kru tiếng bà mùi nâng có đau tạ uốt biên nà biên này bà bò đi xa thạc luôn ảnh chi bà bột thà chi bà rè hót chẳng ấn á đã bà kê vấn đề và bạn bạn xem là tị cao so lư là hạ là hiên mò thả ô miên và bột anh chẳng có ban chơi anh kru tên của mùi nâng mò thầm bây nâng cho can đi chỗ vàng ai kru tên của mùi cho tôi can đi chỗ vàng và bọn hãy ông rịp chăm khá tình ý áp hồi chân ý ha chẳng hắn ấy ấy rịp chăm hãy rịp chăm á sẵn nạ là o bật nất nâng ấy ấy sao ta kru tên của mùi nâng ọt hiên là người quỳ nè ở hiện làng coi lựa asana chạm vô asana tiếp phơ nâng ngày pro đôi chi nhiều nhớt khăng bóng nhọp nhô để chỗ nông đi chụp vẹn tới bạn khơi như bạn bạn xin là tị cao sao khơi như đi chụp vẹn anh chẳng tới có tọt slot và tọt slot mình hiện coi lựa asana để cùng bộ tế giống và bạn bạn xin là tị cao sao cứ tha kru tầng ở này mình men chỉ bèo là hòn đấy ăn miên thua là ở khnông khlu này tự miền phiệp nhọp nhò dạng này nô chẳng tới ban và bạn bạn xem là tị cao sáu có xạ su thà lục thằng ở nâng tra đăng chia và put men rứ kru thằng và mũi nâng còn tệ và bạn bạn xem là tị cao sáu su hình chẳng có pay mà để vì môn mở bởi đi chi ạt su chỉ môi bởi chi chân bởi chi nở riêng bò đi sát thăm mà đá sớt tại prap kê thạc luôn ai chi và put chia bè ra hòn chẳng hãy đo tới bởi chia xuống ọt hiền chả lời bởi kết thả anh chê kết thả bởi chia ní chả lời đó bà dương ua thả dương chia bởi phút bởi chia ọng ní bật chia xuống nâu bút thả phí xài xùm nô chia bút thả phí xài thì thả mặt đá bút thả phí xài dương mến chia bởi phút dương mạch đăng bán rừng khá tổ lợi bởi phút buồn đây là thay đăng đăng chăng thế này và cái đăng thế này luôn anh mến chia bởi phút vấn đề đăng thà rương kha đây thà đăng thà miên put thà phải sai ấy ấy chẳng hết á nè ngày chẳng có mình hiền chay tha dương nhóm mình bàn tra chi bộ put ấy tê chay vô rồi luôn chẳng làm đòn pro pay tha bà sân chia pra pri chi tha nhóm chi bộ put chẳng pri chi nằng su nằng sầm nô tẹt tòng nằng rương bộ put à rồi chẳng ở hiền chay đó là ở hiền chay có pra thắc nhóm mình chi bộ put tê bởi vì chia lưu tùm đăng tam kê thác kru tầng ơn nâng chia bộ bột hai cho mấy cổ nâng ấy chia đời thả mấy cổ kru nâng một đo nâng mình hiền là dây chẳng có cài mơ tiết kru nâng có chênh bì rì chú vẹn thơ bởi vì chia ai cái đánh chênh thơ bì rì chú vẹn thơ bán cài mơ tiết bộ bột chia mà cha bộ ơn duyên tự căn krong xa và thay nâng bát bạc xin tị cao xóa có châu tờ thoai bằng công phê là miền rộp hiệp hai xu nâu lạc tập hiệp chi bộ bột nâng ta bật mên ai rì tê hay kru tiang bộ môi nâng mình hiền prap ta khuôn ai chi bộ bột nô tê ná nâng ai mình hiền prap rì chi á mùi bởi chi nở rì mùi bò đi sát hiền uốt đó là mùi sạch lên hiền uốt phây rồi đó chênh mà vánh bộ bò đi sát con sạch bọc luôn xu mày đây là của cha bởi vì chia bồ chia ở cha nó mới tới ở cha nó
ấy cho bà chia su tham ấy su thầy dương trạc đang chịu phụt mệt ót ấy lùng cha sai tham ấy tha dương mình chọn sai ấy bà chia đang thả dương chi bà phụt tế tạm bất nó dương cứ chi bà phụt hay dương chi bà phụt hay tụ bây giờ tất mình liêng ở mấy cái dương nó gì chi bà phụt đây phạm chân ạ là ngày hay đó từ bát bạ sen thị cao xa lắm có vô sầm nu năng tự su bền miền đập hiệt hạ bằng trạc đăng chi bộ phật bật mền rư hay bằng nếu không ấy cả nó bằng riêng tất cả các ông sa vật thấy phải chôn mạ là mồm và hay chỉ sam lơ rư có sai sấp và sai ấy năng tiền năng ngày hay bát bạ sen thị cao xa tha và cô đám nêu khmer na ấy một tha chia bộ phật ở mạch tế bộ phật đang to tại cha ấy đôi bùa kru tiang phổ mùi nâng toàn cha phong kru tiang phổ mùi nâng nêu kru tiang phổ mùi nâng cha hơi hay khluôn và sa mạn cô đám nâng toàn cha phong hay tha chia bộ phật đai đôi đôi toàn chứ nữa nâng ấy chẳng tới bàn về làm miền phía bằng trung tra sâm đai như bật mà đi sự phía về theo tiếng buồn đi bộ cô là mình có bay mưa người thạc mềm mình có bay đi con thạc mềm là ơi sự phía về buồn buồn nó ta đổi mặt đấy bật mà đi sạt bộ cô là mình có bay mưa người thạc mềm mình có bay đi con thạc mềm mùi và bật mà đi bộ mình có bay mưa nghi thạc khmer mình có bay đi con thạc khmer mùi bỏ bật mà đi phơi mình có bay mưa nghi thạc khmer mình có bay đi con thạc khmer cứ thả phơi tạch mùi bỏ bật mà đi vì khô bỏ côn mình có bay mưa nghi thạc khmer mình có bay đi con thạc khmer bỏ bật mà đi sạp hiệu vẹ buồn phụ này ai bỏ côn mình có bay mưa nghi thạc khmer mình có bay đi con thạc khmer lại ព្រះមានព្រះភិបានពលពាក្យនេះរួចហើយព្រះសកុតជាសាស្តាលោកពាក្យបញ្ចប់ក៏ទ្រង់ត្រាស់នៅពាក្យនេះថាបុគ្គលមិនក៏បីមើលងាយខ្សាត់ដែលបរិបោរដោយជាតិមានជាតិដឹកពងខ្ពស់មានយសមានបរិវារថាក្មេងមិនក៏បីរិះគន់ខ្សាត់នោះថាក្មេងទេព្រោះខ្សាត់ទាំងអស់នោះរមែងមានឋានៈជាធំជាងមនុស្សលោះបានសោយរីសម្បត្តិហើយខ្សាត់នោះ trong crowd lại người mẹ chia yếm đọc khăn khla chung bộ bộ côn nô đào ý phải đi chạy nhà bộ hẹt nô bộ côn ca để xa nơi chỉ vật rồi bọc luôn qua bay viên nực sạt nô bộ côn khơi bộ khăn tì ná tổ khơi khăn sọc ở đấy bây ở đấy công có bay mưa nghe thả tôi công có bay bom pin nực bộ nô thả tôi bộ bộ nô miền đại chia trạch tư đại phết miền tổ cáp xem xem bộ nô cao bởi chút mà nu bỏ khá đấy xây khá đấy đai lửa ngốn tay chắc khá nông cao là mối bỏ hẹn nốt bộ cô ca để xa chỉ vật rồi bỏ khá luôn có bay vì bộ nô ai sẽ là bộ cô mân có bay mưa nghị phương đài miền ảnh đa miền chùm này cứ ổ chả ơn miền phlâu cứ xa nam bởi chế khám áo chỉ phương tách tha chỉ phương tách công có bay bẩm biên phương nô thả tách lại bật phlương nô lô ban cũng tê chỉ cương che hới nâng chỉ phlương thông bàn phlương nô chuộc nâng mà nô pro đây sợi đây đây là ngón tay che non cao là mũi pro hạt nô bộ cốt ca để xa chỉ vật rồi bọc luôn quạt bay uy nô phlương nô phlương chia sự phiêu vẽ ảo xa chia sự phiêu vẽ miền plau khmau bờ che nô prey ná ai sự phiêu vẽ đó là lơ phan đây thằng lái miền chư nâng smile chị đá ấm tay đó là anh nông bây nô vinh nông cao đài là còn long tơ này thằng ngày nâng dục ai bị khô đại bò đi bộ đài sớl bởi chè bộ côl nà đài chia hỡi bộ côn nâng sát nhìn châm rồi bộ côl nô nâng mình miền nâu nông bộ bộ nhiết có mình ba nâu trò ai bộ chôn mình mên chỉ côn cháu nâng chôn mình mên chỉ nhiệt đằng nô mình chùm ràn là đôi chỉ thân áo cũng bọt cò bộ hẹt nô bộ côn chia bệnh đất cao bạc hơn chứ ba nếu phê để khuôn có bay bởi bật mà đòi bởi bay chùm bộ phóng
phlương phong sát phong đại miên vô phong nâng phí khô đại bò đi bố đòi sở phong cá lập miên bạp hiệ trông tra dạng này hai bạp bát bạc xê nạ tì cao sál có kra bóng cung bạp đạp miên bạp hiệ đôi chân này thả bò bật bạp ông đô châm ra anh chế bạp bệnh nà bò bật bạp ông đô châm ra anh chế bạp bệnh nà bò bật bạp cô đâm đô châm ra anh đô bộ cô lập ngà nâu rạp bọc đại bạc bạp rực bạc nâu rạp bọc đại lạc bằng bấm nô sao đôi bộ cô lập nở phá đào bộ cô lập bộng vệnh tứ rư trô lập nở bộ tiếp bấm phá lưu khăn ông tiên ngủ ngất đại cực thả mà nô nẹ miên phân nè dự rộng mênh khơi như rụp tương lai giang nà mình thua đại bệnh đại miên bệnh phía trông tra xâm đại nhà hai đai ở đây cả bò đi dài của giang nô đài bò bật bà cô đâm đôi châm ràn khi nhóm bà ăn đi xôm đào bệnh đại miên bệnh phía tang bệ thô tang bệ sang chỉ ti bưng ti lực xôm bệ miên bệ phi trung chư nghiệp nực nhom bệ ăn tha chiêu bà xó đào nơi bệ rát nạ trai chỉ ti bưng ti lực sma đào chỉ vật rob tăng âm pi ngày ni to riêng tư nà nâng cư bệ bát bạ xê nạ tị cao xa là thiên chế sạ đạch nà cô xa vật thầy nà cô xa vật thầy nâng miên vọt chế tập bôn mình sẽ thấy chúng mình à thạc bần đi cả mình lúc dây bì xa kha ấy chẳng hạn đó nâng ngày hãy bàn xa xu bà đồng mình rồi phía hãy chỉ lực tì mùi hay một tớ nó xùm nụ nâng lực tì mùi hay chùa bà ông đồng bông hay ta mớ đó nâng ngày xu ta bà ông chia bà bột mên rì gồm mên còn là bà ông chlai hai nung go chrip dung chibat hai bang chip a put them dong then a jump bite bang chlai chran tiệt tê hai bà bát bát sơn a tik kao sal nung yul at the nay mùi tha bô kru tang bô mùi sợ tê kru cha cha hai bang no kmain hai mày kot hai kluôn ai chip a put bát tân nung chip kut hai ka đại tra chip a put nung tol đem nô chang klang nè mơ tèo nô bạn và ông trảm bì sẽ phiêu vẹt buồn giáng mình có bây mươi nghi thật mênh thật tôi thật tích nâng đôi chìa xây khá đôi chìa bùa nâng ấy mình có bây mươi nghi thật bùa tôi chứ nữa bùa để tôi còn bùa tôi nâng về ai chất sạp bà đà nâng ấy mươi nghi bàn đi nâng ấy hay sạp hay đi cho cô má đi của má mình ai mưa xa ban tháo đi của má đi của má và ông nếu không mê nếu tôi na là ngày nếu tôi na mình có bay mưa xa tha đi của má nếu tôi anh ta hiền và mà mưa nghĩ về đi của má nắng ban làng say rí son sặc lời nặng chẳng ban và ông ta cũng ai mưa nghĩ cầm đi của má vừa đi của má cái ai miền sai là cầm đi bật lắng á chẳng cứ thằng ai miền tô từ ngày cao rồi nè hay phơi có chẳng đai phơi mình có bay cất tháo phơi tô chưa đôi nhà khá trẻ bây giờ mưa nghĩ đừng phơi tô như ngày tiền tích nhưng phơi tích nhưng chực kiêng tích nhưng phơi tích như ngày ban bây giờ bây giờ phơi bắn phơi thuốc ấy nó có đói che cả ra sang mỗi bàn bắn phơi thuốc đến cái này đó là bởi vì che tới vừa bắt cá phơi bàn tràn tiết đại sa tại phơi mùi tối đằng này chẳng bận hả ni có chỉ riêng mùi đại cù đó cả sắc xa phong đá tha đằng này cù đó cả sắc xa tha và ông đặt tiền dương tiền nhà đặt tiền dương không ai mơ nghe bạn đã tuyên dương cùng ai nè mưa nghi phơi mưa nghi bù mưa nghi sạt trong cái bạn đã tuyên là cùng ai mưa nghi bị khổ khmer bị khổ khmer nè miền sơn lắng sụm bay nâu khmer bị chôn mà phai chiêng ấy bận nắng và đây là mưa nghi mưa sáng bạc ngôn na tiền thì bị xe bây giờ hòn cá miền bị chôn bờ chân nắng sọc cả sa mạn đê đất sa mạn đê sô mạn đê sa mạn đê ấy nắng cứ bờ chân nắng nàng ấy chỉ bảy ra hòn, nè, hay bị khâu ăn khá có miên bị chôn, cột mà pay lơ ấy chẳng thấy bên thế, tụ bay dạng ná thế bị khâu nó chỉ bảy ra hòn, rứa có chỉ ở đây một cột rứa có chỉ bị khâu để tro trong sân ấy chẳng thấy, hay tụ mưa nghe vậy mày,
nâng ấy chẳng bàn tha đường khmer khmer đã giúp vận tải chặt lại côn ở thô cả là mưa nghĩa cứ bạp thôn để bạp thôn nè lơ bị phơi che bay nâng ấy lơ bị phơi che te nâng thời tiết đó cả mưa nghĩa bị khổ khmer đại miền sơn nâng nè ní có chỉ riêng mũi để dương trời sắc xa đặt tên luôn ai cũng ao mưa nghĩa chuyên cáo dương ai miền chật và mát mưa nghĩa nè ní nè nô khmer chieng anh ấy ấy chẳng tư nàng ngày mình được cha mua giùm nuôi nắng châu cha thành chẳng chơi được cái tháo khmer chieng anh thế ai nô mình ấy ở cha đó mình ta rừng khmer rừng cha đang cất đại tu rồi lấy ở dục mình ta đòi tới côn ở thố ở miền cất rừng ở dục tây trà này côn ở thố cất từ lỡ một cô na đại bán phơ nơi xây là côn samà thị côn pà nhà côn tràn chieng ở miền cất ta mà dục tề nâng ấy dừng kết ta mà giúp và nâng kết ta mà nè cao môn cao cao nè khơi bởi lưu ngày môn khơi bởi lưu cao vấn đề nè cao môn nâng và cao môn ọt bàn sạc xa ọt bàn sạp ọt bàn bạ để bàn lõ cao môn bàn đã cao nâng miền bàn ấy bàn đã cao môn nâng khỏi nè cao môn bè mà cả nô vấn đề mẹn chì bà bụt nà nâng ấy krom bà nhiệt bà ọng khá mẹn chì bà bụt nà đồ chìa bà bạc sọ bà bụt ấy chẳng cao môn bà ọng thạ bong bà ọng nhân tớ mà cha pu rồi có cha mê rồi có bày đa khmê chẳng thế phân tay miền bàn trả đăng chịu bột ấy ọt phong nâng ấy rồi có tê và tọt ấy chẳng tạm sạch rương thà chịu bong thay nâng ấy bột ấy chẳng thế phân tay mẹn chịu bột ấy nà khôn à dục tràn chiêng để ta nè anh chẳng bê khá dương cùng ai miền miền nẹ lúc dây lúc ta bột bò đi sát nhưng cùng ai miền miền nẹ từ lư à dục á ta anh còn ba trong anh nhà dục tràn hai chẳng có ai cất dò dục chỉ thông nâng ấy xâm ra dường mình mấy nâng có trao cất đại tha dường trao cổ rốt nẹ chạc chiêng nâng chỉ rương và bầy ni mùi lọ hai chạc và thị chá cô đọc ca cổ rốt bộ quạt miền côn ở trong người ta quạt miền là dục với đại xa cũng lắng bôn chạc chạc bọc quạt nâng dường cổ rốt quạt chẳng ta vấn ta chẳng bố mà nó chạc luôn ấy nâng có ai bỏ mạt khmer bê cũng ai bảo mà tha anh chả hời nè ná cũng đòi anh pro anh cát môn men sơ tận nè cát môn hay che chiêng che tra nè ná men sơ tận tha ao tận nè cát môn nâng sơ tận nè che men tê nè cát môn cứ nè là ngông của miền đây đường cát môn cát cày ắt vô chỉ cả ban nè vô chỉ cả ban nơi trăng thạch cát một hai ban sắc xa điện sốt nàng ngày ban tập bớt ban ăn nó vót nơi gì đây là ở đây được gọi ở nước ban cho chị cả ban nàng ngày riêng cả môn cả cày này khác cả môn thề nở rộ mà cả nó đây này khác cả môn tập can than tê và lốc này khác cả môn thề nở rộ anh chàng này chàng riêng cả môn cả cày ní về chỉ riêng cả cả môn cả cày để cho bàn tay sầm rái sầm ruồi côn nở thố cứ nở trắng sờ sầm mà thị bằng nhai này tê chẳng bàn Phật Bồ Tát sát dương có bảy sắc xa ở dưới nó không chấm nổi nâng bàn dương mình sâu chìa tôi thà và mà mơ nghe nợ nà nợ này tê được khơi xa mà nê tô ấy chẳng tơ dương cô ta cửa rộp á nâng ngày khơi lục nẹ bù vây khmênh ấy chẳng tơ dương mơ tơ tôi thà nẹ khla thắng nâu khmênh nà thôi con anh bàn thôi chào anh bàn thôi ấy bàn chết ấy tê miền chết ấy tê chúng ta là che đằng nó mình đo có hoa men vấn đề sờ bọc lục vì khâu xa mà này ăn khá lục che đằng tịch tuổi men bọc lục tầm bùa đèn nó vấn đề sờ bọc lục cà phở bớt nếu mà bơ là bọc lục nó kêu kha chiêng có hoa như ngày na như ngày có hoa thằng này thằng bốn phơi mấy bàn đội lục tiền là chẳng bàn mình có bay mưa nghi và sàng mưa nghi thả vì khmer như ấy ấy nó mình có bay mưa nghi tê nè nâng ngày hay bơ sốt chia bàn to tiền chia bàn to nâng cứ bộ đệ sạ sốt bệ minh rụp hiếc công lực khôn ông ả ràm chật krong xa vật thay kỳ nô bà bạc xê nạ tị cao sáu chô có bệ minh rụp hiếc lô chô lực đòl hái có kra thay bằng cung bệ minh rụp hiếc lô bà ăn công lực nông tì xàm cù hái có bồ thà bò bất bà ăn đòi chùm rán thô rộ bò bò rà minh bồn màn giáng cao cạt lãng khôn ông khôn rồi mê anh cạt lãng đàm bay mình chia bởi giao
đam bay sự đầy tốt đam bay kê để giá nâu mân sợ bài nâng sạch bạc xê nở tị cao xá từ xua bọn ông tiết à sạch bọn bạc xê nở tị cao xá sầm nang á bàn khăn ông sầm máy bột tạc cá ngọt thô cả lại ná chôl từ xua bè thầm mên rửa phía thiệt xua tha nâng này thô rập bọc bỏ rác bọn màn giang ca để ca lang khnông khluôn hai rồi mấy ca lang đầm bay mân chia bởi giàu mân chia bởi giàu đầm bay xịt đầy tục đầm bay kê đi ra mân nâu sợ bài thế nè xùm nô lõ rất là lõ thế đó nâng này xùm nô rất là lõ nhận nhôm bột bò đi sát bởi cha nà mơ tiền nhận nhôm sẽ đạp xùm nô nâng ngày bán á bà bạc xê nè tị cao sao xa xua thả thô đã bỏ bỏ ra mình phần màn giáng cao để cao lang nông khluôn rồi mến cao lang đầm bay mân chia bởi giàu thô ấy để cao lang hai ớt chia bởi giàu tế hai chỉ tục hai nâu mân sợ bài ạ bây giờ mình phải phía bảo ăn trông tra sầm đáy thô nóng nhận nhôm thlọp lư thlọp sạp rơi rơi hai trăm sang ở tầng óc này đang ấy thò đang tiền ở miền bờ bãi trăm ấy tới nhiệt nhóm còn để làm tích cứ trăm đêm đó premium bờ phía trong tra tha bờ bờ mà hà đi thò ở bờ bờ rơ miền bay giang cả làng không khốn rồi mấy cả làng đầm bay mình chia bờ giáo đầm bay xịt đầy tốt đầm bay kê để giá nâu mình sập bãi thò tặng bay ta đôi mặt đầy bờ bờ mà hà đi lộp phe chia thô ra bỏ bỏ rõ cao cao lang nông khluôn rồi mến cao lớn đam bay mình chia bởi giáo đam bay sự đầy tốt đam bay kê rì giá nâu mình sợ bái bò bật mà hà rí thô bò bật mà hà rí tô xạ chia thô ra bỏ bỏ rõ cao cao lang nông khluôn rồi mến cao lang đam bay mình chia bởi giáo đam bay sự đầy tốt đam bay kê rì giá nâu mình sợ bái bỏ bật mà hà rí mô hạ chỉ thô ra bỏ bỏ rõ cao cao lang không khuôn rồi mến cao lang đam bay mình chia bởi giáo đam bay sự đầy tốt đam bay kê rì gia nâu mình sập bài bỏ bật mà hà rí thô ra bỏ bỏ rõ bay giang đi anh cao cao lang không khuôn rồi mến cao lang đam bay mình chia bởi giáo đam bay sự đầy tốt đam bay kê rì gia nâu mình sập bài bởi mình bởi phía trông tra bịa ni đôi chân này thả lô phẹ muối tô sạ muối mô hạ muối ca đầm pi khluôn tay sầm lạp bỏ rõ đại miên chất liệp mộ đôi chỉ phlé rồi mình sầm lạp đàm chơ đại miên khlâm kháng krao miên rư xây nâng bỏ bỏ chỉ đàm nâng này nâng bỏ bạc bạc xê nạ tị cao xò xạ xua bè đồ miên vip phía thả bỏ bật bỏ ổng đô chùm rán thô bồn màn giang để cả làng không khluôn hơi nâng đam bay mình chia bởi giao nâng mình chia bởi giao hai chia sẽ đầy tục hay nâu mình sợ bài thế nhìn nhau bột bòi sát dân bị chà nà mơ thế bê đại miên thô tặng bay nâng chrán ta dân sợ bài chất đôi mà đầy tư dân cầm tha lô phê nào mà dân sợ bay nè lô phê việc con là chuyện nồi mùi thế đầm bay tự tin như đó tô xạ thế lô phê bên này là dân sợ bay dân thắng nêu cho mùi lô phê mình sợ bay mấy nêu cho mùi lô phê cái sợ bay sợ ngay cái phạc si ấy sợ ấy sợ bay sợ ấy năng cái đường sợ vâng ấy ấy năng sợ bay sợ ấy mấy có tha mình sợ bay năng ấy anh đứng việc con ta lô phẹ nó còn là chỉ nôi mùi đôi chỉ nôi sinh tu để bỏ cho con ông tất ao trầy bỏ đi phục trầy vì sự bài từ bạn mà lập từ vô mến phần tay bị lệp tất hãy bị chọc nôi nặng chọc lại sinh tu nặng chẳng là mấy nhà ca sập bài đòi lại lô phẹ nó đôi khi chẳng thể nè ca sập bài đòi lô phẹ nó đôi khi chẳng cứ đôi khi mấy người ta còn là sập bài hai cái ca tục nặng và đòi cục này nâng ấy lộ phẹ nâng với chị đàm tô xạ nâng chị phlai rồi bỏ lộ phẹ nâng nâng ấy hay miền mồ hạ nâng chị rực cồn
nâng ấy mô hạ bằng ca miên lô phê tô xa ấy chẳng tờ nông chì vật rồi bỏ dường nâng cứ đôi khi này chẳng đáy cao nạ bà xùm bô lô phê tô xa mô hạ nâng cứ tha ăn miên ca sập bài ấy tê hay bà sân chìa sập bài căn đặc lăng tục căn đặc lăng áo ấy tại ca sập bài nó bà có đòi ở rộm rồi bỏ cám sập bài căn đặc lăng ca tục căn đặc lăng nâng chì rương bận chẳng thèm đồng tiền nâng ai ai ta sợ bài bản ná tục bản năng rư có thà sợ bài mà rối tục mà rối tục mà po đấy nó nâng ai vì rừng chẳng chẳng ban bảo ăn sầm đáy thà lô phẹ tô sạ mô hạ nâng cứ thà chỉ thô này cài làng hai mình chia bởi giáo ấy tê mình chia bởi giáo ấy tê nâng ai hai chỉ tục tự tiết cài làng hai thừa dương cài tục sầm ba âm nông chỉ vật rồi bỏ dương năng chỉ vật dương thập ngày bà ăn miên lô phe tu sam năng chỉ rốt ruột bản à thêm nẹm nẹ từng nhom cái đây nhiệt nhôm từng ngọc nè cái đây cả là con chắc cái đấy nữa tiến dân chỉ ăn miên lô phe tu sam mô hạ rốt nơ sọc nô mà ha san sọc ấy nơ tận na của ban miên ở bay của ban ọt ấy của ban chụp say của ban khoa ấy của ban miên say của ban cứ thả ban từng ngọc ăn miên tầm no chỉ mùi năng rừng ấy thế tại đã lô phe châu khoa đã tô xạ tới tò đã mô hạ tới về thấy nhé lục hẹn nấu và nắng khoa ăn cơm ăn cơm tê stơ thấy nhé khoa rồi hô đã lục hẹn tới cứ thà khoa từng dừng từng kia từ lục hẹn tràn tới việc cả lần tràn tới ta khoa chẳng đầm đòn thì khoa ăn miên cơm ấy lại na để khoa tao mong nâng miên bơm ăn có khoa miên bơm ăn có khoa ở miền che cột che cồn ấy tây lục hẹ châu tới thu hoạch khoa ấy và thana nhảy bị thạc sợi kliền chieng prai từ tiệt cứ xoay ro hai mình che chải đôi mình nu ọt cọp pe nè ngay đôi mình nu ọt cọp pe chứ á ụ tiêu là mình nu mình nè bạt cọp pe lạch cọp pe bạt tao bò thì phô ụ tiêu hết na tam bên nè ọt cọp pe miền rồi tây ụ tiêu là bò thì phô tới bữa ọt cọp pe ọt cọp pe đã bò thì phô thẹt từ đây bò thì phô thẹt từ đây ở tới hay đời chẳng tới bò thì phô mấy cùng che chải đây bữa ọt miền cọp pe nè ngay vì thẹt từ chrome đục ở tới một bò thì phô liệp tới cứ nơi từ clean rồi hết chẳng tới anh nâng mau prai ấy ọt cọp pe ụ tiêu hết thế nè nâng ngay giang nam mình lộ phe đôi kia giang lộ phe đôi mau ọt cọp pe giang cứ việc ai tìm đồng tiền ở ai tụi bay miền bản nam miền bản ấy còn nơi ở ai chăng.